wenzile phambi kwenkosi kodwa inceba lothando eyafinyelela nakweyami impilo eyoba ndibizwa ngoba ndingumntwana ndihlubuke ebuntwini. Haleluya. Ngoba xa sowukholwa uyahlubuka ebuntwini kodwa uvela ubuntwana kuwe. Haleluya. Kuthiwe iyangapha uye ngapha uthumele. Amen bangcwele. Ngoba umuntu akathumeli kodwa umntwana uyathumeka. Ndiyayibulela inkosi enamandla eyayihlangulayo impilo yami yafinyelela nje ndisezonweni. Haleluya. Ndihleli bangcwele ndingazi ukuthi kanti ukhona inkosi esindisayo. Ndicinga uba namngeni ilanga ndiye ekhaya ezulwini. Haleluya. Ndiwuhlabelele lo mhlabelelo ndingazi uba kuyiwa ngoJesu. Haleluya. Lithi lenkosi akukho namnye onokuya kubawe engayigayo uYesu Kristu waseNazaretha. Wafika uYesu wadikhulula. Amen bangcwele. Ndithi ubatyumekile ezonweni inkosi yamakhosi inganganana yandenzela umusa. Haleluya. Namhlanje ndihamba ndibizwa ukuthi ndingumntwana ndihlukile ebuntwini kwaphela ubuntu kodwa wavela ubuntwana. Amen bangcwele. Kwasuka awuzilawula kubo. Haleluya. Ndalawuleka. Amen bathandekayo ngoba umntwana uyalawulwa. Amen bangcwele. Egameni likaYesu Kristu Nkosi ndiyabulela uYesu onamandla, uYesu ongakhethi ibala lawuthi, uYesu osenzela inceba. Amen bangcwele. Sekuthiwa kugqityiwe kanti iyaqala. Haleluya. Yena ngathi akaboni kanti uyabona, ingawuthule kanti iyathetha. Ndiyayibulela inganganana. Amen bangcwele. Ndibulela ndipheza bathandekayo ndivela kude. Haleluya. Ndisuka kude ngingazali nenkosi ngoku sendilapha enkosini ndifuna ukuhlala njengevila ndinganyakazi nobetha wathi noma izimo zihlasela kodwa ndithi nokulandela msindisi. Haleluya. Noma izimo zingavumi ndithi Nkosi nohamba nawe ngoba ndibonile undithwele. Amen bangcwele. Kodwa inkosi ethwala nayo sikhozi inkosi ethwala nayo engashiyaniyo noma ungabonakala ngathi akwenzeki hlala kuyenzeka. Ikhona inkosi, ikhona inganganana, ukhona umafungwa ngajiki. Hlala enkosini. Amen bangcwele. Ndizothi nje mntomsha hlala enkosini. Haleluya. Hlala enkosini. Cela sifumane izwi bathandekayo. Incwadi kaLuka chapter number 12. Hallelujah. From verse 35. Mandibuzwe eseduze nami ethiba bangesapha. Hallelujah. Incwadi kaLuka chapter number 12 verse 35. Sihloko sifunda ngolu hlobo, umzekeliso wabakhonzi abafunyanwa belindile. Haleluya. Umzekeliso wabakhonzi abafunyanwa belindile. Amen bathandekayo. To verse number 35. Mazibe zibhinqiwe izinqe zenu nezibane zenu zivutha, nani nibe njengabantu abayilindeleyo inkosi yabo xeshikweni iyakubuya emsithweni, ukuze bathi yakufika iqoqoze bayivulele kwa oko. Haleluya. Amen bathandekayo. Hleli amazwi nje egameni likaYesu Kristu waseNazaretha azothi uverse number 37. Banoyolo abo bakhonzi eyothi yakufika inkosi ibafumane belindile. Inene ndithi kuni iyakubhinqa ibabhinqise bona ize isondele ibalungiselele, nokuba ithe yeza ngowesibini umlindo wobusuku, ukuba ithe yeza ngowesithathu umlindo, kunjalo banoyolo abakhonzi. Haleluya bathandekayo. Amen. Ndiyithanda ke le phaya kundikhoyo. Amen bangcwele. Sifumana ke eli lizwi nje kamfutshane. Andizuba mde ngoba ne-height yam ayindanga. Haleluya. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa nje kuhleli into ethi
masivulelwe imfihlakalo yezulu. Amen bathandekayo, sesikhona inkosi mayisincede isinikeze wisdom and knowledge, sikwazi ukuthi sivuleleleke ukuthi xa sewufike kwi-salvation kufuneka wenze ntoni, ngoba sizanga kuzodlala la. Asilwe nenyama negazi kodwa silwa neziphathamandla zobumnyama, imimoya engeda usathana okhiphile umkhosi wakhe ukulwa namakholwa. Silwa naye bathandekayo. Mase ufikile endlini osuka sadlala, yazi ukuthi sisempini egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thizi lenkosi ulethizi lenkosi lapha banoyolo. Haleluya. Amo iyothi inkosi yakufika ifike behleli endlini yakhe. Amen bangcwele. Haleluya. Kunento endihlalele ukuthi hayi uba uhlale nje ungenzi nto, kodwa hlala ujulise amehlo wakho enkosini. Focus yakho mayisise enkosini, ungahlali nje uzodisturba. Yazi ukuthi thina silwile negama legazi, silwa neziphathamandla zobumnyama. Kufuneka sijonge enkosini ngakho konke. Yithuhleni mzalwane, kodwa amehlo wakho angabi lapha, abe sekhaya ezulwini. Uthi Nkosi ndilindele noma yintoni. Haleluya. Ngoba silwile nenyama negazi. Ungamjongi umuntu kodwa ujonge umoya omambileyo, jonga umoya omambathileyo. Wazi ukuthi Nkosi ndijonge wena. Manikathi nifike nonika ndifike mna ndingekho emlindweni. Masilinde bathandekayo kodwa siliposition right. Amen bangcwele. Ungalindi nje, kuyenzeka ukuthi ulindile kanti awulindanga kwiposition right. Amen bathandekayo. Elithizi lenkosi intombi ezazilishumi zazilindile nazo njengathi, zilindile umyeni kanti ezinhlanu azikho kwiposition. Ezinye zimile zibe kwiposition right, zilindile umyeni. Ezinye zona zilindile mkwathi azikho kwiposition. Masilinde sikwiposition. Haleluya. Linda endaweni right, linda endaweni hiyo. Yazi Nkosi yamakhosi, yazi Nkosi yamakhosi. Ulinde Daudi, ulinde Daudi. Haleluya. Yazi Nkosi, nasebusuku ndizomemezela ukuba masihlala mlindweni silindile. Haleluya. Asilazi lini abathandekayo, nexesha silazi, ne-hour lokuya kwakhe. Haleluya. Thithi lenkosi lengelosi noYesu khona akalazi, kodwa kuba wethu osezulwini awaziyo umdala kuney'nsuku. Haleluya. Haleluya. Salulindile. Haleluya. Masihlale silindile bantwini, masihlale silindile, masihlale silindile. Amen bathandekayo. Amen bangcwele. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ungahlali nje kanti ulinde endaweni engayiyo. Sibheke namhlanje ukuthi Nkosi ndilindile endaweni right na, ingaba ndihamba ngayo na. Funa. Haleluya. Ungcwele. Funa ubungcwele. Haleluya. Yenze ukulindile kanti ubungcwele abukho. Haleluya. Into esiyongena ngayo ubungcwele. Ubungcwele. Haleluya. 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 Ubungcwele ukhiya uvuna. Ubungcwele ukhiya uvuna. Ubungcwele ukhiya. Nokusiphethe isikhiya, sikhona isikhiya. Ulindeki ukhiya ukhona na. Ingeze ulindile ikhanga linakhiya kudala walahlwa. Uyela ebungcweleni, uyela ebungcweleni, uyela ebungcweleni, uyela, uyela. Jesu asibuyele ebantwini.
Yesu Kristo Nazareti. Chache wamia kata kifundisa. Tunamweka Yesu. Tena sana nasonga sana. Asitangaza njia ya usugu. Eka Yesu ya mtangazo tuko santeti ya mpia. Itibakile labo zitungela uba umile. Ungabisavume ukuba eka Yesu shabu ukuvumela.